Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdiih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah haitsu qala ta'ala inna lil muttaqina mafaza wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan mengerjakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya zahir dan batin. Karena Allah Subhanahu wa taala memastikan bahwa orang-orang yang sebenarnya beruntung dan sukses itu hanyalah hamba-hambanya yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Innalil muttaqina mafaza, sesungguhnya hanya bagi hamba-hamba Allah yang takwalah disiapkan tempat kesuksesan yang sebenarnya dengan mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Sunan Abu Daud diriwayatkan ata nafarun min yahudin, datang satu kelompok dari orang-orang Yahudi. Fada'au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal quffi, mereka datang kepada Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan meminta Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk pergi dengan mereka ke satu daerah yang bernama Al-Quf. Fa'atahum fi baitil midrasi, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mendatangi tempat mereka. Faqalu ya Abul Qasim, inna rajulan minna zana bimra'atin fahkum bainahum. Orang-orang dari kaum Yahudi berkata, ya Abul Qasim, wahai bapaknya Qasim, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sesungguhnya satu orang laki-laki dari kami zana bimra'atin, telah berbuat zina dengan seorang perempuan. Fahkum bainahum, maka tentukanlah hukuman atas mereka. Fawada'u li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wisadatan fajalasa 'alaiha, maka mereka mempersilahkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk duduk di satu bantal yang telah mereka sediakan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam mendudukinya. Tsumma qala bit Taurati, kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada mereka, bawakan kepadaku dengan Taurat. Fa utiya biha, maka didatangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kitab Taurat. Fa naza'al wisadata min tahtihi, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengambil bantal yang berada di bawah kedudukannya. Thumma qala fa wada'at Taurata 'alaiha,
kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam meletakkan kitab Taurat di atas bantal tersebut. Thumma qala amantu biki wa biman anzalaki. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata, aku beriman denganmu wahai Taurat, dan aku beriman dengan Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkanmu. Thumma qala u'tuni bi'a'lamikum. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka, datangkan kepadaku orang yang paling tahu dengan Taurat di antara kalian. Fa'utiya bifatan syabin. Kemudian didatangkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam seorang pemuda yang memang mengerti dan faham dengan isi Taurat. Tsumma dzakara qissatar rajbi. Kemudian pemuda tersebut membacakan dan menceritakan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dari hukum rajam bagi penzina yang ada di dalam kitab Taurat. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pensyarah dari hadis tadi, pengarang dari Aunul Ma'bud mengatakan bahwa kesimpulan hadis tadi adalah bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam takriman lit Taurati telah menghormati kitab Taurat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang Yahudi, yang ketika itu pun juga tidak terjamin keoriginalan dan keaslian isi dari kitab Taurat. Namun Rasul sallallahu alaihi wasallam tetap memuliakan kitab Taurat tersebut sambil berkata, amantu biki wa biman anzalaki. Aku beriman kepada isi Taurat yang asli, dan aku beriman kepada zat yang telah menurunkanmu. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ulama kemudian mentahqiq dari hadis ini bahwa jika Rasul sallallahu alaihi wasallam begitu berakhlak dan beradabnya kepada kitab Taurat yang pernah Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada umat terdahulu yang sudah tidak terjamin keaslian isinya, maka bagaimana lagi seharusnya kita berakhlak dan menghormati mushaf Al-Qur'an yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat terakhir, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Maka kewajiban untuk berakhlak kepada mushaf Al-Qur'an jauh lebih dituntut dan harus diperhatikan untuk kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Dan yang demikian itu, maka barang siapa yang membesarkan dan mengagungkan serta memuliakan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya hal tersebut bersumber dari hati yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama sepakat mengatakan di antara syiar Allah Subhanahu wa taala yang paling agung adalah mushaf Al-Qur'an yang wajib untuk kita hormati dan kita muliakan. Ulama menyebutkan banyak hal terkait dengan hal-hal yang dilarang kepada kita terhadap Al-Quranul Azim. Di antaranya ulama menyebutkan diharamkan bagi kita untuk meletakkan mushaf Al-Quran di lantai. Yuhramu wad'ul mashafi 'alal ardi. Tidak boleh meletakkan Al-Quran, mushaf Al-Quran di lantai. Kenapa? Karena salah satu bentuk pelecehan terhadap mushaf Al-Quran adalah meletakkannya di bawah. Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kepada kita melalui hadis tadi, Taurat saja dihormati oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan mengangkatnya, dengan memuliakannya, menaruh di atas bantal yang disediakan kepada beliau. Dan Allah Subhanahu wa taala pun juga berfirman, fi suhufim mukarramah marfu'atim mutahharah.
Sesungguhnya Al-Quran itu terdapat pada suhuf-suhuf yang dimuliakan, dan dia marfu'atim mutahharah, seharusnya ditinggikan dan disucikan. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menuntut kita untuk mempelajari Al-Quran, begitu juga Allah Subhanahu wa taala menuntut untuk kita memperhatikan adab-adab dan akhlak terhadap Al-Quran yang pada akhir zaman ini banyak sekali dilanggar oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hambanya yang berakhlak terhadap Al-Quran, yang gemar membaca Al-Quran, yang gemar mengamalkan dan mempraktekkan isi dan kandungan Al-Quran. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Faya ibadallah ittaqullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وعن وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبذكر آلائه تتنزل الرحمات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شهادة تنجي قائلها ومعتقدها في يوم الدين من الآفات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد السادات وعلى آله وأصحابه النجوم النيرات. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة على النبي المختار بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا والمسلمين في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.